ꯈꯩꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯐꯝꯁꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯅꯪꯅꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯐꯝꯁꯨ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯋꯥꯏ ꯑꯈꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯇꯧꯕꯒꯤꯔ ꯆꯝꯄ꯭ꯔꯥ ꯑꯄꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤꯁꯦ ꯍꯩꯃꯥ ꯀꯗꯥꯏ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯅꯃꯤꯠꯇꯣ ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯈꯩ ꯎꯕꯨ ꯎꯔꯨꯗꯦ ꯅꯃꯤꯠꯇꯣ ꯊꯛꯃꯜꯂꯤ ꯆꯝꯄ꯭ꯔꯥ ꯑꯄꯨꯝꯕꯁꯦ ꯈꯥꯏꯔꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯋꯥ ꯄꯥꯟꯒꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯄꯨꯝꯕꯗꯣ ꯈꯥꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯌꯥꯔꯕꯅꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯀꯨꯞꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯀꯔꯤ ꯁꯣꯏꯗꯒꯦ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯏ ꯈꯠꯂꯤ ꯇꯧꯕꯅꯗꯤ ꯀꯔꯤꯗꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯀꯅꯤ ꯐꯔꯤꯅꯤ ꯅꯅꯥꯅ ꯇꯥꯍꯧꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯃꯤꯅ ꯊꯤꯅ ꯆꯩꯔꯛꯏꯗꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯇꯥꯍꯧꯕ ꯇꯥꯔꯗꯤꯅꯦ ꯈꯪꯅ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯦ ꯆꯤꯟꯗꯪ ꯐꯕꯅ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯐꯒꯗꯕ ꯍꯣꯏꯌꯦꯕ ꯈꯪꯉꯦꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯪꯉꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯁꯤಎಂꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯈꯣꯟꯗꯥꯗꯤ ꯐꯖꯗꯦꯍꯦ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯄꯤꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯃꯤꯅ ꯄꯨ ꯊꯥꯡꯉꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯀꯅꯥꯅ ꯐꯥꯕꯤꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯥꯎꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯇꯧꯕꯤꯃꯜ ꯃꯁꯛ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯃꯆꯥ ꯍꯇꯛꯁꯤꯗꯅ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯥꯒ ꯇꯨꯀꯥꯊꯤ ꯃꯥꯒꯤꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯂꯥꯛꯈꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯕ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯅꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯏ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯇ꯭ꯔꯥꯡ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯇꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯇꯥꯏ ꯙꯅꯄꯇꯤꯗꯣ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯁꯨ ꯈꯪꯏ ꯎꯍꯧꯏ ꯐꯣꯟꯗ ꯉꯥꯡꯂꯛꯈꯤꯕ ꯁꯤएमꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯛ ꯀꯥꯛꯆꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯪꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯛ ꯀꯥꯛꯄꯅ ꯃꯥꯡꯖꯕꯁꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯥꯡꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯅꯨꯄꯥ ꯐꯥꯕꯒꯤ ꯁꯦꯟꯐꯝꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯏ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯊꯣꯡꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯂꯛꯁꯃꯤꯁꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯍꯜꯍꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯞꯁꯦꯟ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯏ ꯈꯜꯂꯤ ꯙꯅꯄꯇꯤꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯖꯕꯇꯅꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯗꯤ ꯒꯥꯟꯙꯤ ꯌꯦꯛꯄ ꯆꯃꯉꯥ ꯆꯞꯄꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯤꯠꯇ ꯎꯔꯤꯕ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯆꯃꯉꯥ ꯆꯞꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯣꯟꯗ꯭ꯔꯪ ꯁꯥꯟꯅꯔꯛꯏ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯆꯃꯉꯥ ꯆꯞꯄꯤꯗꯒꯤ ꯒꯥꯟꯙꯤꯗꯨ ꯐꯜ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯃꯍꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯔꯦ ꯑꯅꯣꯞꯇꯨꯗꯒꯤ ꯄꯩꯔꯞ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯒꯥꯟꯙꯤꯗꯨꯅ ꯋꯥꯗꯅ ꯇꯥꯟꯕ ꯁꯦꯟ ꯃꯤꯒꯤ ꯏ ꯆꯨꯞꯄꯒ ꯇꯥꯟꯕ ꯁꯦꯟꯗꯤ ꯇꯨꯡꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯁ ꯇꯜꯂꯤꯍꯦ ꯕꯤꯠꯀ ꯇꯦꯛꯏ ꯄꯨꯄꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤꯗꯨꯕꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟꯒꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯪꯁꯦ ꯃꯩꯇꯩꯂꯣꯟ ꯊꯣꯛꯄ꯭ꯔꯣ ꯊꯣꯛꯏ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯪꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯀꯜꯂꯨ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯆꯨꯝꯅ ꯁꯨ ꯅꯣꯝ इखोंगना थोंगना आई अदुम ननाक्ता ला अदबनी अस मधुगी वादो मतम सिका सानद्रे मधुदी नंगी वाखलोनी अदुबु सीमदी खंगजिलु पैसा यामना थुना पाइनिंग बसे लायरा तानबनी काउनु दंजद्रा सिबुवानी ने पुनिंग थगत पियाबा वा अमदा सुंगांगुदना असमना मोंड्रंग अमदा ताउदुना लेरिंगै नाकोंगा पानना लक्सले लताना हो धनपति मोंड्रंग अंबी बेमा खंप्रे खंगी मागी मिता उरंबा गांधी दुसु उखिद्रे कइदौरगे इमा हाइबदा गाइदिन नत्रा संदानबगी थबकसे हेक्ता तौरपा करी हाइखिगे आइना अदुगा आइना हाइबु वा काउथोलगा मोंड्रंग सानरिबदुबु असुक्लुबा तानफमसिदा हौजिबु मोंड्रंग सानबा मतम लाबा मोंड्रंग सानबा नतिये अदुदि चोरल मयाम अमा लोलिदुना करिनो अइबो चोरल गे यामना लोन खरबो हाइसे मिवा तादनबा थबक तौसिला नुपा फाबगी थबक मखा चथसिला नंगी वादो तोअसि धनपतिदो होय हाइना मरु लुख्रे
मागी तरंग चलंबा वखलदो फाथजै सेल फंगनी हाइबा वखलना मांग थारुबदगी ओइरकपा वखलना पुरकपा मोंड्रंगनी गसाई चंप्रा अमना थबक खुदिमक फेल ओहनखिबदो अमुक मकोक्तगी हन्नबा सेम सारे सोमदना नमिदांगदुदा थेंगलबदु फावबा सना अमदी अयेंबी ममा मचादो कपना लाउनरी सना इमागी बेमा अम्ता तपथौ हाइबनी नंगबो ngamdre dak thabaga amta phinga kinu kai dogi ma gi bema imana kari hai ki ge thakai phazilak lasi phawba hoi mai kari mata so hairak panati dawrise kayam kuina sumaina no aina khangduna leiduise kuirari ma gi bema mai bi te lawi duna tawba thabak to ai thajadre ngai khose mi su kana honari bani pak he yada dana tawrini ngamdre ngai baga mangon kana ba taksilo hairasu नमिथा येंगलगले आइना खुदसे मरिंग मरिंग चले कुंदो परेंग दो लेंगलिंग बगी मयाइना इमागी बेमा सना इमा सु खंगे इसागी अपांबा हौजिकसे लुहोंग थाना तिये नंगी को थियेंग बंगाइबा अफबा चानबा नमित गाइबदा उहारे मी इमा इबो इमा लेरिये इमा नने इसागी फनबा लोइना सिंदोइनी नंगु मतम खरा गाइबसिदा कयां वारगे आई वारे इमा आई साथीना वारे सलाइरेना आइबु थावैदबसिगी हाइरगदिना आई पुनसिदा वाबगी पंखै लेट्रे तो असे मागी बेमा इमा लेरिङैदने इसागी निंग थुंगदबा अवाटपा अमता लहेलोyi फायर पैकेट चामा कौदुना इसिंग हैजलसु सलाइरेना आइबु मिराइ बिबगी थावै बिदबगी मैसाक्सिदी कोकदबा मानद्रे आई मागी थमोइ मुन्ना खंगी थांदोख्रब खोंथांनि महाकी पाक हेक मनिंग खलगा थांजिलकलरय मसिदे अइना तुमिना लेथोकपसु ngamlo masana hanjiningdrasu hanjinaba thabak tawbiyo aina haijabasida imana sugamna laithokpi ise kaiginu chindadi isagi ima le hai aduga tawthorakpana taihonaba ngamta ima ayamna bende aidine ngasigi numise haibire haini nangi maibi petlawiduna ne hek salarin bu makhongna thongna aigi nakta la khanba ngamtraba kaidogi yengo haisine na kaidogi yengo yamna phingna hairakpani machanupina machagi wada tabada hena ipai hawi ayingbi aroibo oina amuktaga latada phone toksinge khali masu machagi wada makhata nadi khumdrabani tawribadu hek khumubada ngasigi ahingsna loidri fawba ngangnaba loiraroi machin kanbi machanupini matana mayam hotnarabasu mithanabiraroi adugi sumathakta mana hotnariba singsi machanupigi mamitadi arembani wa oina thanabibaga natti adubu aroibo oina chapchabi wa ama lataga wari sanaraba matung ngamloidaba leiragadi afaba tawba ngamba maiba ama tanarage pukningda chapyungna lepli nungaitaba pumnama kauthoklaga latada phone tawi lata sunauna lai khoiramnaba polam jeram sem saringai tanja asimaktadani ayingbi ko lakpado kamdau seba ima maibi hotnari amu kayam kui fau hona dawrige ngasidi soidena mai pakani ngasi hairise phana yamdi yamsilaklabani ko tawrise ai nangi ngasi haiba wado tahai ngamdreba tahai ngamdabado tawraroi thazawoi chema nangnadi iraila ne hekta adumaina hairiba somdadi isanupi se mai thakta tharo ole maido mutlani thazabiyo aina maidudagi ise magi isanupi do soidana kanjagani gasina aroibani ko hek ngamdraba matung manau samnadrasu yare asi hairam laga ayingbi phone do kakthaki phone do yengna lata tumina lehawi dhanapatina kari amu hairakle lata sa khumning da khumlei mai pak haloi kari gidi oini sarayam nakale mama machado mawa mapure bagado khang lakpa ngamamdoi mandi migi waga amta kosilakino hojik nupa phanaba amukta hana tawsi asi hairaduna hojikti makhata na amu makoktagi hauraga nupa phanaba thabaktu tawba haure
Somdana kamdauri amu ayingbidu magi kada matomta leiri thenga thengbane madi adum tumthakre thangnaba kada machanupigi kani adubu sanadi asugam na thenglabasi fawba tumlamde salairingi wakhanda khali hawkiba punsigi tangkak kayagi wari na haunana ngasidi amu ningsingi makhoi ani punna Siri Festival yengba chatminakhibado Sirai Chingmai da saliba Lili Singh sina khangsana aina nangbo kayagi matik nungsisai haibada salaire nungsibadagi nungsibi pamubadagi pamubi nangsa Sirai Chingmai da saliba Lili gumna nangdi aigi thamoi Chingmai da salibani handak mapoksimagidi hongdo hongjin yararoi hairaga hayengwai aibu mirai biramladi kamdauba aidi nangbu kaidonungda mirai roi tambangamde nupa na khoise tambangamdaba nupa makhangda aidi nati wangangba yamna hai aidi nate nangso yamna hai ngangba sakpadi asamna hawkhiba punsigi tangkak amada nungsi wari sanakhiba thaudong mate ama ningsinglobada ahingda omchakne sana tumthau haiba yaramde amuk phuklauna hawgalei aduga magi kadugi manungda hangat handa chali tofong khangdabagi koisa chali shinba thungnaba nungsibagi maisak sidabu muthatlaba kokbabu ngamlabadi haiduna pambai thiribani adubu ahing maichak heli hainabadu chumle maisak sigi koknaba lambi di thibada yamna wana thoi asamna ka manungda koisa chattuna leiringai magi kadugi manungda tainana habliba bathroomduda ising konjin thadokpadagi ising chenthabagi makhol tari makhol du tabada chatlambadagi chaplepi aduga manado thangatuna tai makhol du yamna hawi aibu ising konjin do lasilam drabrane ngasai barum changbada ngai hakti khanjane aduga lady lexilami doibo asi hairaduna ngahak amu chamamne isingi joro joro chenthaba manba makhondudi hena magi nakongda yaisilakpagum hauna tai sana leplambadagi bathroom gi thongdu hangdoklaga yenglubadana konjindu adu magi normal da leirami magi napada ising chentabagi makhol tarambadusu takidre bathroom da tawriba maongdo chamamne thong lolingai dana makhol ama thong hangdokluragana karimata tawdubi masigi khaluragadi hena chamamne masada sana bathroom duda koyengli ikhang khangawdana magi mangda leiriba mixer duda magi tungda nupi ama leplaga leiba manbagi maongda samin ama phangle hakchang pumba jingjing lawi madu ubada mayak sing phatana mingsel duda saktam du mami tariba mami du kanagino mahak khangba natri tung olaga phatlauna onthoklaga yengi adubu kanasu lepa nate magi tungda kok sainga hakti kaino hausikidubu aigi wakhanaro wakhalna ahelakpa natraga aibu mit sokla jalo asi hairaduna ngahak khanjani asumna khanjana ringai bathroom da leiriba rek machaduda thamliba shampoo bottle do mathanta floor duda tari shampoo da mangda taduna le tari dusu maram ama icha chade kachin oiramna space do marang kain leiriba rek machadudagi maram irai leitana khutna pairuba nungsina humlakpa amadi sahum amatana shampoo adugi manak nakluba ngamba nate tafam chade aduga maram icha chadana shampoo do karigi taraklino khalubada chamamne mangda taduna leiriba shampoo duda mamita langthoktuna munna yengduna le hoi mai wahai amata haidana hena chamamne hena lusilei shampoo duda munna yenglingai sawargi peredagi ising iri kapthor e mathanta sana ising na kapthorakpaduda pungangai
Masado isingna chotpa tare khan isingduna fangloidaba matai amada napsinduna phaklanga tainana le tawriba thodawduda pungak ngakre sanado ipai hauramdabani adubu mathang oithokpada waragadaba thodok pareng thangnana masada hakthengna tholakpadu ubada masado ithak thakali adamna bathroomdugi manungda leiringai magi kagi thongnawgi mixal singadu kanagumba amana makutta singleibak ama pairaga loina thomdatpa thongnawgi mixal singdu thugaiba manbagi maong handamukti manaduda tare masadu nikli makoldu tabada lausisu lauba ngamde pumnamak phajinkri mana bathroomduda leina thongdu maya karaga laridu urei thauna amaga loinana magi kagi matek maya ama uriduda kanale haiduna yingi makhol tamaktai haijabatani kanasu leibidi ude bathroomduda tasalaga leirambadagi tapna makhongdu thangba thokpui thoktabai lakpada uchinachin magi kagi manungda changlakli thonau mayagi pardaduda mi ama lepagi maungdu urei yengbada midi ubanate kanagumba ama leplaga lei haibadi oiriba phibamduda mahak irai laina khangi pardaduda sum yenglakpada sum aroiba mapa floor duga hek tainaba mapaduda imot motpa nupi amagi khong jura ama leplaga leibadu urei madu ubada masado humanga napi kai adubu mahak kirasukina machin mare thak nikna haire aduda lepaga leidu kanano habine aina haisna ngondane nasin bandra kina yamna pakhatna thakatna hairakpani adumna parda marumda tasinduna lepaga leibi nupidudi adumak tuminna hoi mai haidaba makai lepduna lei magi khongsa taradudi maring chali tintrok tawna karigumbadana floor duda suru neibagu sanado nupidugi khongsa singduda munna mamit anidu sangduktuna yenglaga lei sanado wakhanda jajat khali apai pot ama pairaga nupidu tamna langsira adabu khanjabadani paigadabaduna hena matangduda tangkhre koina yengbadasu masagi ngaklo oigadaba potu leite asumna masado ningjing mangjing leiringai nupi amagi khonjel na hairi nupa na pambi dabi